Rabbi filli wa liwalidil muslimin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala minas sama'il ma' wa huwa ya'muruna bi ikramil ulama. Asyhadu an la ilaha illallah rabbunal karim al malikul aliyul a'la wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul wara. Allahumma shalli wa sallim wa qarrim wa adhib wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil jazaa amma ba'du. Muhammadun basyarun naqal basyar bal wa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh. Nabi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdi subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim adada ma'alimallahu ta'ala wa zinata ma'alimallahu ta'ala wa mil'a ma'alimallahu ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah di mana semua kita telah mendapatkan anugerah besar dari Allah. Salat maghrib berjamaah, wirid sesudah maghrib, kita juga mendapatkan anugerah besar dapat melaksanakan salat ba'diyah maghrib. Kita teruskan lagi karena semua kita adalah fakir dan selalu berhajat kepada Allah yang Maha Kaya. Kita salat hajat berjamaah, kemudian kita mengisi bainal maghrib wal isya dengan amalan yang sangat afdal, lebih afdal dari salat sunat 1000 rakaat, yaitu belajar ilmu agama, di mana yang kita pelajari ini adalah tentang ilmu syariat. Ini adalah sebuah kebanggaan kita di hadapan Allah, di mana semua kita terpilih untuk bisa berhadir seperti ini. Mudah-mudahan kehadiran kita ini menjadikan pertanda bahwa Allah mengampuni semua dosa dan kesalahan kita lahir batin, dunia dan akhirat. Dosa besar, dosa kecil, terlihat maupun tersembunyi, kita ketahui maupun tidak kita ketahui, dunia dan akhirat. Tidak ketinggalan kedua orang tua kita, guru-guru kita, ahli rumah, keluarga, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, orang-orang yang ada hak dengan kita, dan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat. Dan kita juga berharap besar kepada Allah, mudah-mudahan asbab dari apa yang kita lakukan ini menjadikan saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara-saudari kita yang saat ini tengah berhajat, hajatnya dikabulkan oleh Allah. Yang tengah punya urusan, urusannya dipermudah oleh Allah. Yang tengah picik rezekinya, rezekinya diluaskan oleh Allah. Yang halal, yang mudah, yang baik dan barakah. Dan mudah-mudahan asbab dari apa yang kita lakukan ini benar-benar menjadikan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, menjadi hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil wilayah wal karamah wal istiqamah bidini wa dunya wal akhirah ma'al lutuf wal afiyah. Dan ditetapkannya semua kita serta mereka kelak meraih husnul khatimah indal maut dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah bihaqi ahli la ilaha illallah kullu dzalika ma'al lutuf wal afiyah amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam selalu kita hantarkan dan pasrahkan kehariban pangkuan junjungan semesta alam, junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para dzurriyyat, para pengikut beliau, tabi'i tabi'in ila yaumiddin. Syin wal khasiat rahimakumullah.
kita masuk ke dalam pembahasan masalah air. Bahasa Arabnya ini ma'un, air. Nah, sedangkan ulama itu itu sifat yang tertinggi. Jadi dinamakan ulama karena dia punya akhlak yang baik, punya kesantunan, punya kelapangan dada yang luas, punya kepribadian yang terhormat. Dan apa ini? Menghidupkan, menumbuhkan, mendinginkan, menyegarkan. Itulah ulama. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, akrimul ulama fa innahum indallahil qurama. Muliakanlah para ulama karena semua para ulama itu di sisi Allah adalah mulia. Hanya orang-orang yang mulia di hadapan Allah yang mampu memuliakan para ulama. Mudah-mudahan semua kita, anak cucu keturunan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi ulama, ataupun sekurang-kurangnya mencintai dan menghormati para ulama. Nah, ini air. Nah, tentang fikih, air itu terbagi 3. Jadi air ini terbagi 3. 1, air yang suci. Ini nih suci, lagi mensucikan bagi yang lain. Nah, kesucian air ini mampu menyucikan orang lain. Ini ada airnya. Jadi ini bahagia pun mampu membahagiakan orang lain. Orang-orang yang bisa membahagiakan orang lain itu bermuara karena ini bahagia. Selama pian ini kada bahagia, kada kawa membahagiakan orang lain. Lihati laki pian boy, amun laki pian tu kada bahagia, jangan bermimpi pian dibahagiakannya. Malah napa? Malah menyakitakan kakak kepala pian. Inya kada bahagia, kada bahagia. Jadi orang yang katuju menggaduhi orang itu bukti bahwa orang itu kada bahagia. Katuju mencangangi orang itu karena orang yang katuju mencangangi orang itu karena inya kada bahagia. Katuju menyambati orang, katuju menggaduhi orang, inya karena kada bahagia. Kalau inya bahagia, inya kada peduli orang lain. Karena inya bahagia. Nah, jadi ini ada air yang suci pun dia mampu menyucikan bagi yang lain. Ini yang pertama. Yang kedua, air yang suci. Ini suci, tiada mensucikan bagi yang lain. Aku ni dia bahagia aja Pak. Cuma aku kata kawa membahagiakan ikan. Cuman mudah-mudahan kebahagiaanku ini kau manular ikan bahagia. Cuma aku mau membahagiakan ikan nggak ada kawa. Aku bahagia. Nah, ini ada air yang suci tapi kadang mampu menyucikan orang, menyucikan yang bagi yang lainnya. Ada, ini kayaknya kita bertamuan. Nah, yang ketiga, air itu najis atau air yang bernajis. Inya aja seorang tuh najis, amun inya datang malah nang baik ini jadi bernajis. Bayangkan kan? Jadi ada manusia ini udah kada baik, mengawani orang nang baik, malah nak kada baik nang ini orang nang baik tuh karena dikawaninya jadi tambah kada baik. Ada manusia ini. Dan kita termasuk nang pertama airnya, air yang suci pun mampu menyucikan orang lain. Dan kita bertahan selamatan. Nah, air yang suci lagi mensucikan bagi lainnya. Ini yang pertama tadi.
air yang sah dipakai untuk berwudu. Nah, air nang suci dan mampu menyucikan orang lain, inilah air kayaknya nang bisa dipakai untuk berwudu, karena air ini sah bila dibawa wudu. Nah, dari wudu ini kita akan masuk ke hadrat kudsiyah, kesucian minimal, yaitu sembahyang. Bermuara dari air ini dulu, kita kontrol dulu air ini. Walaupun air ini pada umumnya dulu suci, ini pada umumnya. Karena apa? Karena ujar Quran, wa anzalna minal ma'i kulla syai'in hayy. Kami turunkan dari air kulla syai'in hayy, semua apapun. Tapi ini pasti ada ilahnya. Semua apapun dari air itu menjadi hidup. Makanya ada terapi bila orang itu ada mau anakan, padahal balakian, namun ada balakiannya teh kada anakan. Bibini lalakiannya pulang ada mau anakan, padahal bebinian mau usahakannya racap pada nang sebelah rumah, cuma ada mau jadi buntat taros bawa mandi hujan baru dua. Karena apa? Bahkan ini Nabi sunnah hujan itu. Orang mudirin ini nang takutan mandi hujan. Kenapa? Karena itu rahmat Allah nang turun. Makanya lihat di kakanakan bari belinya mandi hujan itunya bubukan, sihat. Ada kakanakan ini hanya rintik, ayo naik. Ya, makanya fisiknya lama. Cinging. Jadi kata bapak ini mencoba hujan dan betaduh. Menang masih menang tuhar kayak ini kata kalau hujan lagi biar mengalatak dagu. Nah ini terapinya. Nah ini bawa hujan itu, nah itu hal lagi anak bercocok tanam, banyak hujan nih. Subhanallah. Sino khasiat rahimakumullah. Nah ini mandi enak. Nah kayak apa mandi ini yo? Mandi haid, bon bibinian, mandi wiladah, mandi nipas, jadi ini 5 anakan ada operasi ini normal ya tuh ada suasidin mandi wiladah. Padahal hukumnya ini wajib. Lalu menyusui ke anak. Seorang kada mandi wiladah, macam apa anak ini? Kada tahu pang aku jadi primitif benar kabian. Jadi sampai kada tahu lain orang bahari. Jangankan medsos, radio aja kada bisa. Wajar. Buaya ini. Nah mandi wiladah kayaknya. Bahaya menjar 3 ikung dia sama kada nang mandinya. Ulah nang keempat. Supaya mandi. Nah kacam apa lagi mandi haid, mandi janabat, jangan asal mandi ini. Kalau pina ini kadang mensuciakan airnya. Nah ini makanya kita bahas kena dan membasuh najis. Kayak apa membasuh najis ini yo? Kada sah kena biadi membasuh buang air besar nih, membasuh banyunya kada suci lagi mensucikan kada sah. Biar kayak apa pian baudu amun babasuh bakami babasuh bahira kada sah. Najisnya hukumnya kada harapan sah di hadapan Allah sembahyangnya. Kada harapan sah di hadapan Allah tawafnya. Nah, lalu orang ini pulang karena pintar pandai menghutbahnya. Sama sigitan kada nang sahnya sembahyang Jumat. Kenapa? Karena orangnya najis. Perlu kita perhatikan nih. Ini banyunya ini suci lagi menyucikan enggak? Kada kah? Amunnya kada, nah jangan dibawa babasuh kami. Ini kada, babaya bedungkung hamba kami. Ada banyu penginuman itik, dibasuhakan apa dari roh kepalanya
bisa kadesah nih. Kemudian pulang daun, kayaknya misalnya pulang daun ini basah. Nah itu disapuakan itu malalar, enak. Malalar. Kenapa? Karena nang basahnya itu kada dua kulah. Malalar, maka dihindaskan sini anak lingsak. Nah, jam apa ini? Pandir tasawuf nih luar biasa di warung. Babasubah kami, babasubah hira kada becus. Hati-hati kayaknya kita kamar mandi. Nah ini kita bahas ini. Kita bahas. Termasuk betetapas, membasuh najis juga. Betetapas baju penyembahyangan, betetapas salawar, betetapas sapi, betetapas baju, betetapas kopiah haji. Nah karena laki ketujuh benar saruan. Nampak umumnya jar pindah bengkel aku tak kantor namanya jar saruan dari kebanyakan makan acar itu jangan ini ada tak kantor tak ciret kuning tapi bihais. Nah kayak apa ini menghilangkan najisnya, menapasnya. Amunnya salah maka tapih itu menjadi najis hukmiyah, kada terlihat najisnya tapi dihukum akan tapih itu najis. Kada kawa ini dibawa sembahyang karena sembahyang suci tempat, suci badan, suci pakaian. Kada kawa kada mengaji kita ini. Nah, lalu air yang suci lagi menyucikan itu ada 7 macam. Air ini ada 7 Di luar dari yang 7 ini walau suci tapi nya kada kawa menyucikan orang lain. Nang 7 nih pang banyunya nah. 1 air hujan. Nah, japian situ. Nawaitul guslah lirapil hadasil akbar. Turun di halaman mandi hujan sah. Karena air hujan itu suci dan menyucikan. Wa anzalna minal ma' kulla syai'in hayy. Tetapi kullah itu ujar para ulama kalau berhubungan lawan makhluk tetap ada istisnanya, pengecualiannya. Samunyaan ini kan diciptakan dari air hidup. Kita manusia diciptakan dari air sperma. Tumbuh-tumbuhan karena ada air lalu ini jadi hijau. Sabarataan. Tetapi tetap karena ini berhubungan dengan makhluk ada dari air hidupnya. Di antaranya malaikat. Malaikat ini hidup bukan ciptakan dari air tetapi dari cahaya. Ada iblis, ada jin, ada syaitan. Dia hidup, bahkan iblis menggoda kita hidupnya siang malam. Dia bukan diciptakan dari air hidupnya tapi dia hidup diciptakan dari api. Ada pengecualian. Jadi apapun kada ada harga matinya. Sama kayak bubuan yang belum bebinian nih, jangan risau biar anak mencari supaya dapat jodoh bebinian yang salihah. Kada perlu pian aja salih datang bebinian yang salihah. Ini kayak apa hendak dapat bini yang salihah, seorang salah pasti nang datang bebinian yang salah. Walaupun itu kada harga mati, tetap ada pengecualian. Contohnya siapa? Contohnya Asiyah, perempuan paling mulia dan beliau termasuk perempuan yang paling unggul dan menjadi istri Rasul kelak di dalam surga. Lakinya Fir'aun. Udah aja kelak. Ada aja binian kita. Yang bilang apa pengajian nang bini ini. Quran, malam Jumat Kahfi, Ad-Duhan dibaca. Nang laki badung jadi parundaan. Jangan juga pian sarik. Kenapa? Kada apa-apanya lawan Asiyah lagi pian gue. Bini pian kada mengaku Tuhan lagi. Cuma harap bedung menjadi perundaan. Jangan juga satu teman bapandir lawan kawan. Sama nyasa aja aku balaki abahnya tuh. Maka nang dipandiri pulang kawan reunian lalakian labaran. Camuh jagarnya nih. Dan selamatan kita berataan. Nah kita kembali kepada air ini. Nah 7 nih Bang. 1 air hujan.
Nah, dua, air laut. Nah, jadi air laut itu suci lagi menyuci. Bahkan binatang-binatang laut pun walaupun rupanya manusia, tapi binatang laut tetap halal, bahkan hidupnya dan bangkainya. Oh, ini keistimewaan binatang laut. Kalau mungkin ke pinggir pantai, sekarangnya timbul sing langkaran kayak Luna Maya, tapi iwak sudah panggang aja dah, karena binatang laut walaupunnya bangkai. Nah kita ini kada ada apa-apanya memandang itu sebagai manusia orang binatang laut. Inya matinya tetap kau dinikmati, kita matinya kaulah dinikmati. Ada kau lagi garing jadi kada ada harganya lagi kita. Binatang laut ini. Jadi air laut itu suci lagi menyucikan. Yang ketiga, air sungai. Jangan khawatir air sungai itu. Sungai Barito, Pak. Sungai Hambalang, Pak. Sungai Bubur, Pak. Mendengaran Sungai Bubur, sungai apa? Pian anda Sungai Turak, Pak. Pokoknya Sungai Tabuk, Pak. Asal sungai itu sabarkan air sungai itu suci lagi menyucikan. Nah lalu pian ini misalnya BAB karena masih berjamban, lalu mbak mentapuk BAB-nya kemudian mencurat banyunya, itu kadang muntah najis pipi burit pian. Kenapa? Karena mencurat dari air sungai nang suci lagi menyucikan. Lain BAB pian misalnya bucor apun maaf titik di tunggul mencuratnya itu lain nah. Muntah najis itu. Kalau pian udah kayak apek benar di jamban plung baju jakano, jangan khawatir itu kada najis. Karena apa? Karena curatan airnya curatan air sungai nang suci lagi menyucikan. Pas di sebelahnya kawan nang benyalam timbul yang sangkut di kepala tuh. Walau kawan. Masya Allah, tabarakallah. Sungai Kalayan enggak. Nah, yang ketiga nih air sungai. Itu air sungai membaca air sungai. Ya apa air sungai ini? Betahun dong kawan yang ada pintar juga. Air sulingan sama gitu. Nah, lupet dah. Nah, kalau harus berburu itu bacaannya air sungai. Ini air sungai kan ya. Air sawah. Belajar sawangi kejar. Nah, aja kawan nih berarti ini nih amun kita awitakan nih sawah nih lalu titikan banyunya kau dikinum nih kawan nih. Nah, pada lupa membaca. Ya nang kulo maskarin haram dah membaca. Bapak tua sidin pokoknya bawa masker aja sidin haram. Ini hadis nabinya nah. Kulo maskarin haram. Setiap bermaskar hukumnya haram. Ya sidin kemana-mana pengajian jangan bermaskar lagi hukumnya haram. Nabi bersabda kullu maskarin haram. Padahal muskirin bacanya. Setiap nang memabukkan hukumnya haram. Kada kawah kada belajar ini. Nah, yang keempat air sumur. Nah, yang air sumur. Yang kelima air pancuran. Nah, ini rupanya ini air terjun. Air yang keluar misalnya di celah-celah batu di gunung. Ini suci lagi menyucikan. Atau air sumber. Nah, kita menacap pipa kedalaman misalnya 25 meter keluar mata air. Nah, itu pun suci lagi menyucikan. Air sumber. Yang keenam air embun. Nah, misalnya pian di pahuman nah ada halalang atau kumpai beisukan banyak ambun. Nah, penjar kawan jadi beguling di sini nih. Guslah kawan aja. Nah, beguling tapi ambun pahuman amun sadaun gitu aja itu muntah najis. Oh, iya pian nabi ini menggulung aja menggulung tikar guslah di nabi ini air embun. Nah, suci lagi menyucikan juga.
Nah, nang katujuh kadada lah kita air salju, air es. Ada nang di kulkas kita tuh bang, amnya diambil dari air hujan, lalu kita buat ke kulkas, nah lalu kita lanah, lalu jadi sagayung, lalu kita bawa basuh bakami sah, karena itu bagian dari air hujan, cuma didinginkan. Ada ini bujur-bujur salju. Kadang kok kita di Banjar nih salju turun. Adalah kadang mundabu banyak. Nah, 7 inilah air yang suci lagi menyucikan. Ketujuh macam air ini dapat disimpulkan dengan perkataan air yang turun dari langit dan air yang terbit dari bumi. Nah, apa-apa nang turun dari langit salju. Apa-apa nang turun dari langit embun, apa-apa nang turun dari langit hujan. Mungkin laut juga, nah mungkin sungai juga bakasnya. Nah, amun sumur ini terbit dari bumi. Masya Allah, rahmat Tuhan dari atas dan bawah demi keberlangsungan kehidupan manusia. Lalu ada pun sujud nusiang ini umat ada pun sembahyang. Pian karena apa? Jadi ada kehidupan karena ada air. Jakanya bubuan Amerika tuh menemukan mata air udah di bulan loh, pindahannya ke bulan situ. Cuma banyak ada dari situ. Nabi Ismail lawan Mama Sidin Hajar, jak anu mati kunyol. Banyak ada di mana kehidupan. Gairah di zar'in inda baitikal muharram. Tapi Tuhan hendak menyambung keberlangsungan hidup Nabi Ismail karena di situ mengandung cahaya semesta alam. Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu muncullah yang disebut dengan air Zam-Zam. Datang tanda-tanda kehidupan. Burung berkeliling-keliling. Nah, bubuan kapilah nang jauh-jauh. Ini menurut ilmu kita, bila burung itu kelilingan, burung buburak, burung macam-macam ini kelilingan, pasti ada mata air di bawahnya. No, sekali didatangi, sekalinya di situ ada 2 ikung manusia bibinian sebagai mama dari lelakian yang bernama Ismail. Lalu rame. Jadi pian-pian ini hendak pindah ke mana aja, minimal dalam kontrol airnya. Makanya orang Bahari itu kenapa rame perkampungan itu pasti di pinggir batang sungai, karena sungai adalah sumber kehidupan. Nah, di Gang Anggrek ini amun banyak sakit ya, ada baurang lagi kedarapan kayak apa mandi junub. Ini karena air masih makmur dan kita nih dapat rahmat Allah. Nah, makanya kita ini ada kayak nang cagar mati di mana air liur kita mulai pahit. Kalau air liur kita ini pahit, nah ini bersalaman aja sudah lawan kawan. 40 hari dia pahit aja liur apa nih. Kenapa? Disurungi bini pisang goreng kada beliur. Disurungi nang bini pecal kada beliur. Kada nang beliurnya ditakuni oleh nang bini anak babini kan beliur salahnya. Nah, masih hidup cagarnya ini. Bila sudah kada beliur, nah anehnya liur ini kada ditemukan di mana sumbernya. Amun sumbernya di talinga, liur dicurik ngerennya. Coba, amun sumbernya di rakungan dahak, dan liur ini netral, dan dia pun kada berdusta. Bilanya datang ke dalam lidah kita ini pahit, dia akan merasakan pahit itu. Kalau masih normal, kalau manis, dan kada bercampur bakas makan pahit, lalu kita memakan yang manis, lalu rasanya manis pahit. Kada ada. Ajaibnya liur ini.
Subhanallah. Banyak juga ini. Makanya tubuh kita ini mendominasi air. Sebagaimana bumi yang terbanyak itu bukan daratan tetapi air. Di tubuh kita ini banyak. Nah, kalau kita ini bawirit oleh orang Jepang, ada menemukan apa? Penelitian bilanya banyu itu disebut dengan kalimat kasih sayang dan kalimat cinta, maka banyu itu akan berubah menjadi mutiara. Tapi apabila banyu itu disebut atau dibicarakan tentang kebencian, maka air itu menjadi kotor dan kada pantas untuk dikonsumsi. Nah, lalu air kita ini akan menimbulkan aura yang positif. Kala apa? Kala kita bawirit, kita hadir ke pengajian, ini tubuh kita yang penuh air ini, air itu akan memancarkan listrik positif dalam kehidupan. Nah, makanya bila kita bawirit, makanya ada yang ditulisi I love you, ada yang sebutinnya banyu ditulisi aku benci padamu, dikontrol. Banyu itu bisa membaca karena air ini bisa bicara. Ini air. Cuman pulang anehnya di tubuh kita ini, apabila kita ini terluka tubuh ini yang terluka, maka yang keluar adalah darah. Tetapi ketika hati yang terluka, maka yang keluar adalah air mata. Aneh benar ini. Walaupun ada lagu Rumah Irama, kada akan mungkin itu kada aku terima lagi di Rumah Irama, walaupun tangismu darah. Aku tak akan apa minta itulah namanya. Walaupun tangismu darah, aku tak akan ibah. Kada ada harapan kita. Artinya saking kada ada harapan menerima lagi tuh. Apalagi membanyu aja kan menang titikan darah tuh dimatikan titikan hendak kembali kepadaku. Ada lagi kalimat welcome untuk dirimu. Nah, amun sakit hati darah nang keluar, tapi amunnya tubuh nang terluka, maka apa amun sakit hati atau hati nang terluka, air mata nang keluar. Tetapi kalau tubuh nang menderita atau terluka, maka darah nang akan keluar. Aneh ini. Masya Allah, ini dalam tubuh kita aja nih. Dan Tuhan tahu pula, karena kita ini kebanyakan air yang mendominasi di dalam tubuh, diatur Tuhan supaya siklus air di tubuh kita ini kada mengganggu, maka diciptakan Tuhan puri-puri ngarannya. Nah, antiknya pulang puri-puri ini, maka berlubang nih, kada pernah darah keluar di situ. Kecuali musim dingin yang bersangatan, hanya darah itu keluar. Nah, disitulah keluaran yang ngarannya palo. Nah, di bawah katiak makinnya titikan, di bawah katiak banyunya. Anehnya, Masya Allah, Tuhan kita. Mari kita ucapkan kalimat Alhamdulillah, kalimat Subhanallah. Kita kembali ke sini pulang. Nah, ketujuh macam air ini dapat disimpulkan dengan perkataan air yang turun dari langit dan air yang terbit dari bumi. Air yang suci, nah pulang nah kedua nih. Kita teruskan lagi lah. Air yang suci tiada mensucikan bagi lainnya, ialah air yang tiada sah dipakai untuk berwudu, untuk mandi dan untuk membasuh najis. Air ini suci memang, tapi amun dibawa berwudu ada sah. Tapi suci. Amunnya dibawa bebasuh bakami, ada hilang najisnya. Amunnya dibawa mandi, kada hilang hadas besarnya. Nah, ini air nang suci, tetapi tiada mensucikan yang lainnya. Nah, air ini ada 3 macam. Nah, ini nih harus kita perhatikan yang 3 nih. Nah, 1, air yang bercampur dengan barang yang suci, sehingga timbul perubahan pada air itu, di masalah baunya kah, di masalah rasanya kah, atau di masalah warnanya. Contohnya air yang bercampur bunga mawar
baunya menjadi harum. Kalau ada bini nih betuyuk di biskom, ini banyu apa nih jarang laki, banyu hujan, napa nih betuyuk melatih di sini nih, nah mandi kembang abahnya, nah kada kawa ini dibawa uduk, mintalah kau ngen bau uduk, kada sah. Kenapa? Karena banyunya sudah bercampur dengan air melati, maka banyunya berubah menjadi bau melati, nah, kada sah. Atau air yang bercampur gula, rasanya berubah. Padahal baju putih nih bening, baju hujan abahnya, lalu kita kinam, kenapa jadi pina manis gini? Kenapa? Apanya? Ku campuri gula sakar abahnya. Kan kada kelihatan tuh gula sakar. Nah, cuman rasanya berubah menjadi manis. Maka banyu nang di dalam cangkir itu kada sah dibawa babasuh bakami. Dua. Atau air yang bercampur bau belau. Ini kan bahari kita babilau, ya Allah bila baju putih ini nah. Allah aja babilau cap kalalawar bahari. Babilau, belau warnanya berubah menjadi biru. Nah, kada sah. Nah kayak ini nah. Nah, ini kan ketiganya ini. Ini banyu menjadi banyu kopi. Jangan dicoba-coba karena ini babasuh kami ini menghendak lutong. Ini kada sah ini, tapi ini suci. Artinya ketika kita meminum ada benajis. Tapi untuk dibawa wudu, dibawa basuh bahirah, basuh kami kada sah. Karena ini sudah berubah warna, berubah baunya, bau kopi, berubah rasanya menjadi manis dan pahit. Nah, satu ini. Yang kedua, air sedikit sudah dipakai untuk wudu, mandi dan membasuh najis. Pian nih, kan baudu, ini baudu, ambil di gayung, diimbir, lalu pian baudu, nah baudu. Lalu banyu wudu nang ini bila hendak 2 cangkir bahasanya masukkan ke imbir, berarti banyu ini sudah bakas bau wudu di basuhan pertama, karena ini basuhan pertama menghilangkan hadas asgar. Maka banyu nang seimbiran tuh kada kawa lagi dipakai untuk baudu, bebasuh bakami, bebasuh bahirah, karena banyu ini suci memang, tapi kada lagi mampu untuk mensucikan orang lain. Ini maksudnya. Hati-hati pian kalau pina banyu tuh mentah najis kena. Pian nih ada WC, nah imbirnya di bawah pian, imbirnya di bawah pian di bedungkong ini nah, bedungkong imbirnya di bawah pian bedungkong. Jadi amunnya pian bakame ini nah masukannya ke dalam situ. Cucuk aja nih aku bawa kumur rasa kalet-kalet. Nah ini bakas, nah ini keperancingan bahasa kita. Nah ini bisa kada sah bebasuh bahira, bebasuh bakame ini harus dikontrol deh. Amun beselang itu lain bulang datang di mana di dalam selang itu kapurancingan kecuali pian ruruki nang di dalam WC nang itu ke dalam itu aman benar. Ini kalau beimbir atau babak mandi, babak apa tuh di higa kita itu nah randah berbahaya nih, bisa mutan najis, bisa mustakmal banyu tuh. Bila bebasuh bahira basuh bakame bisa kada sah tuh. Tapi airnya tidak berubah. Nah ini airnya memang tetap ada berubah. Nah andai kata berubah air ini dengan najis itu hukumnya termasuk air najis. Nah amunnya berubah, misalnya nih teh cacak tuh hirang, masukkannya ke dalam cangkir tuh hirang kayak kopi, bener teh cacak diaduk. Nah ini mutan najis ini ingat ada suci kan akan menyucikan orang lain. Tetapi kalau secangkir ini bakas kapurancingan kan ada berubah, tetapi bakas kapurancingan najis ke dalam cangkir itu, maka cangkir itu mustakmal masih suci, tapi kada kawa menyucikan orang
orang lain. Jadi air musta'mal itu kawa dibasuhkan untuk bebasuh baras. Boleh ya. Misalnya memasak membasuh baras, banyunya musta'mal, karenanya suci aja. Tapi kata kau menyuciakan. Cuman yang didatanginya ini benda suci juga. Kada apa-apa. Atau diulah kubukan, misalnya padahal musta'mal. Nah, kubukan makan kita. Kada apa-apa. Karena kada akan menajisi tangan kita. Cuman ini andai kata di tangan kita ini ada tahi cacak, bakasnya tapi cik tahi cacak, lalu membasuh lawan kubukan kita, kada hilang najisnya ditunjuk kita. Karena tugasnya banyu itu suci, tapi kada kau menyucikan orang lain. Mudahan ini bisa dipaham. Nah, yang ketiga, air yang timbul dari kayu-kayuan atau buah-buahan. Nah, jus mangga, kada sah juga itu dibawa besuci. Nang timbul dari kayu-kayuan, kalau orang pian suling batang kayu nih, nah timbul air jadi minyak tilon misalnya, nah kada sah. Atau dari daun, kada sah. Nah, misalnya air nira, nah air nira nih ya air lahang, kan dari hanol toh, atau dari nyiur, jernih putihnya, tapi kan kadada ditujuh tadi air lahang, kadada. Nah, kada sah itu untuk berwudu, kada sah untuk menghilangkan najis. Tapi amun manginum sabubungan itu silahkan. Nah, kalau orang beparing anu itu nah minta tuang kalau kawan riguk minum banyu lahang nyaman bang, manis itu. Asal jangan lawas tapa malam, karena bisa jadi cukanya. Jarang deh ini banyu lahang ini ada hanaunya jadi jual isidin deh, bertanam kulir. Apalagi wah ini gula habangnya nang payu itu gula sakar nang disangah sidin, mirip habang-habang juga kayak gula anu dipadakan sidin nih, gula dari gula habang juga, habang warnanya. Nang gula habang nang dari arin lah lain, makanya dicatok sidin lawan tukul ke darahnya. Bubuhan pian menukar itu kenapa ada kancing manis beretan mau nak kicap bulanan itu dikira gula arin. Nah, bagus juga itu gula arin itu di rumah diandak macam-macam juga khasiatnya itu. Jangan kosong gula arin itu di rumah, tetap gunakan aja. Mungkin anak mau olahan apa, bubur kacang misalnya, ada apa-apa karena isi pulang. Adanya di kampung Ilham ini banyak Ilham lah, hidup balangan nenek dulu berabai masih anu lagi. Nah ini termasuk air najis. Nah ketiga, air yang tadilah najis atau air yang bernajis ialah, nah kemudian air nira, air kelapa, banyu nyiur biar putih persis. Kita kada kau membedakan antara banyu hujan dan banyu nyiur, tapi kita kau membedakan karena dirasanya manis. Oh jadi kita ini banyu nyiur. Nah kada kawa diulah berwudu ini biar pian mengumpulkan banyu nyiur gitu sawat 2 kulah. Kada kawa. Kenapa? Suci kau diminum, tetapi kada kawa diambil untuk menyucikan orang lain. Satu, nah ini air najis atau air yang bernajis ialah air yang sedikit bercampur dengan najis. Nah ini mutanajisan. Banyunya tuh sedikitannya campur najis. Nah makanya samut itu biar amun digula itu masih hidup, masih hidup. Kalau minuman hidup tadi kada apa-apa itu, kada apa-apa. Lalu misalnya kita tuang ke dalam banyu, dalam teh, kalau minuman ya tabinya hidup, ini hidup. Lalu kita tuangnya banyu panas, matian namanya. Tiwas artinya kada jauh. Nah itu kada apa-apa karena banyu mendatang. Tapi amunnya sudah matian samutnya diandak dalam cangkir, lalu maulah kupi atau maulah teh pian mutanajis itu, karena itu bangkai. Hati-hati nih. Ujar samut tujar kada dialiri darahnya. Nah, cuman samut ini bagian dari bangkai.
Dan wallahu alam, mudahan ini bisa dipaham lah. Jadi hati-hati di gula pian tuh ada samut banyak matian tuh. Dipilah tuh, dipilah. Air yang bercampur dengan najis sehingga timbul perubahan. Ini yang kedua. Air yang banyak, airnya banyak tapi bercampur dengan najis sehingga timbul perubahan pada baunya, rasanya atau warnanya. Baunya kada berubah, warnanya kada berubah, tapi rasanya pina pahit-pahit. Nah ini mutanajis nih, walaupun dua kulah. Misal nih, apalagi ketiganya di tong pian itu nah, ada lu tong apa tandun pian tuh ada tikus mati, padahal itu dua kulah banyunya. Nah di sini makanya ada kayak ukuran dua kulah. Nah karena dua kulah ini air nang banyak. Ini sedikit lagi lah kita karena. Nah lalu tikus di situ mati, tikus mati. Nah ini harus dikuras berataan tuh, dikuras. Karena apa? Karena ini kadang kau dibawa mandi, dibawa udu, dibawa basuh bakame, dibawa basuh behira. Karena apa? Karena tandun tadi jadi mutanajis. Air yang banyak bercampur dengan najis, bangkai tikus, sehingga timbul perubahan pada baunya, rasanya atau warnanya. Nah ini ukuran dua kulah. Kalau pian hendak maulah kamar mandi, nah ini ukuran dua kulah. Air yang sampai dua kulah dinamakan air yang banyak. Jadi sampai dua kulah banyu itu dinamakan air yang banyak. Walau gugur najis, tapi kada merubah warnanya, kada merubah rasanya, kada merubah baunya, maka itu tetap suci lagi menyucikan. Karena ini dua kulah. Nah kayak apa? Sebaliknya air yang kurang dari dua kulah dinamakan air yang sedikit. Ini kan guguran najis langsung mutanajisnya karena kurang dari dua kulah. Tetapi kalau air itu dua kulah, kada tangan najis tapi kada berubah bau, warna dan rasa, tetap air itu suci lagi menyucikan. Nah, tetapi kalau kurang dari dua kulah, kemasukan najis, walau kada berubah warnanya, kada berubah baunya, kada berubah rasanya, tapi kemasukan najis, maka air itu menjadi mutanajis, minimal mustakmal. Nah lalu kayak apa ukuran dua kulah ini? Nah tempat yang panjangnya, ini panjang, ini panjang nah misalnya panjang. Jadi tempat itu wadah nang panjangnya, kemudian libarnya. Nah ini libar, ya Allah nih, panjang kali libar. Nah ini panjang, ini lebar. Dalamnya nih. Nah 1/4 hasta, maka itu isinya dua kulah. Jadi bilanya 1/4 hasta, lebar, panjang, dalam 1/4 hasta. Nah itu wadah itu bila berisi banyu dua kulah bila hibak. Nah kayak pegerang 1/1 hasta yang ini kan ini 1/4. Nah mengingat 1 hasta itu 48 cm. Nah ini pian amunnya ada ukuran. Nah bilanya 48 cm, maka itu adalah 1 hasta. Tambah lagi 1/4. Karena kan tadi 1/4 hasta isinya dua kulah, lebar dan panjangnya dan dalamnya. Nah, jadi 1 hasta itu 48 cm. Maka isi dua kulah itu, isi dua kulah nih. Nah, 60 kali 60 kali 60 cm. Nah, isinya berapa? 21.600 cm kubik.
sama dengan 216 desimeter kubik atau sama dengan 216 liter. Itu 2 kula. 216 liter. Nah, sadrum tuh amun bisi minyak gas berapa liter ya? 200 saja lah. Nah, berarti sabuting drum tuh kada masuk 2 kula. Kalau pian di atas atap drum nang itu aja sebuting berbahaya ini nih. Karena sadrum itu baru sampai 2 kula. Kecuali pian bahasa salumbungan jadi 2 drum. Nah, nang ini bila dibuati banyak, inya mengalir ke sebelah sini, BC. Bila di sini hibak, maka menghibak akan nang di sini. Nah, itu pasti 2 kula. Kalau pian misalnya di rumah, di kamar mandi, sadrum, lalu 2 laki bini mandian di dalam drum nang itu. Nah, nang anak membuat di dalam situ sampai bakami, iya benar Mak. Hati-hati nih. Jadi sadrum itu bilanya kapur ancingan mustakmal karena inya baru sampai 2 kula. Jadi nangaran 2 kula itu 216 liter. Lalu kita masuk najis. Najis terbagi 3. Wallahu alam bisawab. Mudahan kita kaji ini menjadi ilmu yang manfaat. Faya ayyuharrajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kamat gitu.